Мучыць і на Не, глядзі, фронте. Там наогул не так все было, ты пісаў. Моя жонка працавала непасрэдна с Лилией Лукашенко, это жена Виктора Лукашенко, нават не в адным, а в некалькіх арт-проектах. Это правда. То бок пытанне там того бизнесмена, которого ты назвал, я таксама не буду зараз кривляться, ну, я не памятаю, Я не помню не памятаю его, его да. имя. Да, и он там присутнічал, ну, ну, я не буду рабіць выгляд, что я не ведаю, ну, то бок я ведаю, просто я, ну, не памятаю, не размаўляю про это кожны дзень, а это было там 10 год таму, там, ну, там, ці 12. Таму, ну, даволі складана про это, ну, дакладна згадаць. 13 или 12 год, там что-то такое. Да, напэўна. Ну, глядзі, да, моя жонка працавала с Лилией Лукашенко. Лилия Лукашенко мела дачыненне да беларускага мастацтва. Это, ну, я не ну, я ўпэўнены, што хутчэй за ўсё, сапраўды, была ли она там пристроена кудысьці, чтоб там дома долго не сидела, альбо яна там сапраўды нейкім чынам уплывала на всю беларускую мастацкую сферу. Я думаю, што хутчэй за ўсё першае.